Seta neli ahin pen kachiningri abang lahelo, mo heta pu-etlo. Vote kejok apor ahut abangke ne BJP alongsi do, ne Congress alongsi do, ne ASDC alongsi do, ne Aam Aadmi along party alongsi do pu abang chetene ik bup tha. Vote kejok apor ahut. Kadokave Karbi Anglong arat kedo-an aphan chiningrilo, vote kejok apor ahut ke jok ta nangchechardunde. Vote kejok ahut an abangke nangtum aphan chiningrilo, APHLC asong aphan. Vote epak, akaprek kejok he vote epak an ke nangjoklok tha. La non 2027 2027 laso adak an, ajak an parm election do-an abangke APHLC asong aphan vote nangjok tha, lapen labangso asong aphan nangchomat tha, asap ne lang tha, ko-an chari thek ma thekthe ma kethor ma kedok ma asap ne lang tha. Lahelo neli chiningri abangke. Ante tangte sir, sorkar ke dambom vangbom ason ho ASDC, Congress, non BJP chari pon ta. Pini arni Karbi Anglong along kangchirnai pote hemprek, hemprek henlo. Laso aputhak nanglitum non kevangji along chepahai pondet pote nanglitum pisi klem pangcheng pon? Lahelo neli ahin pen puji pu abangke non la hemprek pen Sixth Schedule pu aputhak nelitum manghu o mati. Sixth Schedule pangtang nangji pu hang kong hemprek hanghe. Laso alam abang kali. Hemprek ta kachohang nangji ke ha Delhi. Parliament along do kangni sar atum aphan pharo pho se MP atum aphan itum kapakroi nangji. Lama su kali na. Lasi hemprek ke pini longlok tahai, penap longle tahai. Ma itum ningkan pho lone, ningkan kep lone, labang itum chipu thekthe non amat abangke. Labang jota pudak thekthe. Ta penap longlok tahai, lapu thekthe. Sitame neli ahin pen puji abangke hemprek longle esek, dak itum Diphu along, ehem atiku along keklem un ason keklem nangji mati. Voter list along konaso keche kebi aso amen ingthan nangji puke ha Delhi le kedam nangji kali mati. Dak council ahem arlo emethang amonit atum, Ronghang atum, Teron atum, latum si klem nangji. Pi apotlo klem kita kente. Hemprek ke lake pini ta hangpo, penap ta hangpo, hangverpo. Sita non abangke ha Delhi along damde aphrang dak ehem atiku keklem un ason pi apotlo klemkledet ke. Lasi ningje mati ilitum ke. Hemprek hang nangji lang pule ningje kali ke. Lasi non rat kipu nangji abangke dak Diphu rongsopi along ehem atiku along keklem un ason abangke non amat klem pachun vek nangji, keche kebi aso amen ke voter list pen ke ingthan vek nangji pu anuttin nangli nahok aparty ta ningje tha tola abangke. Isu isu apharman lo ke lake. APHLC asong aphan det pu kalilo mati lake. Kadokave apharman lo, itum si rengdok rengni pu lake. Lasi labangke kadokave ta ningje ik tha laso alam abang neli ahin pen chiningrilo. Lapen hemprek aphuthak abangke lahelo. Pini ta hangjokje, penap ta hangjokje, lapen pini penap itum chesongse pulotangte mo isu isu akai ta hangjokje. Lasi mo isu isu akai ta hangjokje pulotangte non alamthe ke lake hemprek aphuthak si ningjedunpo pu alam chak aphi ke avedet. Aphi ke lam chepalam abangke, komatne amahang thek arni ke kacharhe lun lun lelo pu. Amahang kethek arni kacharhe lun lun nangji pu ta pupe jok ta pupe. Alangli ningje. Lasi BJP asong lapuson dopik, kangthok tang angthe kachejoi atum dopik. Lahelo. Lasi lake dobompo lake non parliament along ningjedunlang, son chesongji pu ta ningjebompo. Sita neli ahin pen puji ke rat ader aphan puji abangke BJP asong along pen anpar ke Narendra Modi pen anpar ke jok ta avelo, alangli kevang ahut ta hemprek apharman ke avedetlo. Lasi BJP pen hemprek hanglang bon pu ning ite ke asapso ta chini nanglo lake. Lake jutkoklo. Lahelo neli ahin pen puji pu abang. Sir, tangte social media along inut banghini atum, APHLC atum ke re-election la. Oh, mo ta thanlo solam. Athak atum bang belang bodi bo. Re-election alam chobaidet pu di. To, re-election pulotangte election do thumoi pin nangji pu alam lo ke mati di. Lasi kachobai komat chobai ke la non BJP asong si chobai he. Kosonsi kachobai ma non neli than ponpo. Re-election do thuvoi, election do thuvoi phit nangji. Election do thuvoi phit nangji pu kipudam athe abang lahelo. Non het jong kedamtang MAC election ke lake aron re election pu. Aron re election pu kipudam athe abang lahelo. Assam State Election Commission ke lake panchayat aso apok. Panchayat aso apok lo Assam State Election Commission ke. Anke panchayat aron along masi tokdaklo. Panchayat aron ke lake Karbi Anglong, mate Sixth Schedule area, mate tribal area, mate inglong ahavar ke lake lutdam kertang puke lake ingdeng isi alongsi tokdaklo ke. Tangte Assam State Election Commission ke panchayat aso apok lo, anke panchayat ke inglong aso lut kertang pute kosonsi nanglut choklo Karbi Anglong along. Aron re lo ke di, aron re lo pute election aron re lo. Lasi aron re election ke netum ke kroi-un-e. Lasi aron pen election dak dothu nangji puke hang kechong achok chen lake. Lare ke rat leng sainon lake. Aron ateng pen election ape dothu nangji pusi APHLC asong kehang. Lasi non rat det karju nangji ke BJP asong atum non aron ateng pen election dothu nangji pu abang kroi ma kroikre, chedondun ma chedondunde, ningje hai ma hai ma, lalo rat pen karju nangji pu abangke. APHLC asong arpu ke lahelo, kedamtang election aron pensi bi ma kali ma kalang ma rat aphan pachini-etlo. Lapen aron de si kebilo pu ta klardaklo. Lapen laso alam ke ha High Court along ta case kedengdet athe abangke o non la inglong aso atum, APHLC asong atum kaningje alam ke ahok. Lake chingsai meme alamlo pu pusi court dengdetlo. Thang abe dengde court along ta case dengde mati. PIL dengthapthe. Lasi chingsai meme alamlo pu pusi court along ta dengdetlo. Lasi laso kachingsai aphan ta apor ke nangji, ingdeng isi along masi tokdaklo, lake panchayat ke inglong ahavar tribal area ke lut kertang. Lahelo neli pin pen puji ke. Te laso aputhak prapjin pen chunpon ma sir? Nangli ning. Court along alam. Court along alam ke neli ahin pen chejokdun-e, jok chejokdun-e. Court along ta aron ateng pensi ingsaiji. Lapen pini lam thama dolo, pini lam chedanlo, pulotangte penap ma chedan thuphiji pu alam ave. Athema court along ke itum a-case kalidet mati. Pirthe a-case, inut jongjong a-case pen kechenglok, rong isi angbong chetonte a-case pen chenglok, pirthe a-case ta dak sudu erlo. Lasi kangsai nang dopik. Lasi isi apor apor pensi dak court along case doji. Lasi laso apor abangke pini penap penapdik pu abangke neli ahin pen kaningje aron ta ave, ningje ta ningje thekthe. Lake court aphansi chonghong nangkok, court aphan aman ta itum pi nangkok. Lahelo. Thank you, sir. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.